Украинӑри хирӗҫтӑрӑва пула ним айӑпсӑр ҫынсем, мирлӗ халӑх, вӑл шутра ачасем шар кураҫҫӗ. Донецк Республикинчи Горловка хулинче пурӑнакан, Донецк тата Луганск тӑрӑхӗсенчи хирӗҫтӑрура аманнӑ икӗ ачана Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗ йышӑннӑ. Кунта вӗсен кӗлеткине ҫеҫ мар, чун суранӗсене те сиплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗн пуҫлӑхӗ Елена Шафейкина пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем сиплев учрежденийӗсенче ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗччен пулӗҫ. Унччен вара вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем тренажер залӗнче, бассейнра сывлӑхӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне музыкӑпа пултарулӑх кружокӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Вӗсен тӑванӗсем те ахаль лармаҫҫӗ. Вӗсене право пӗлӗвне паракансем тата ашшӗ-амӑшӗсен шкулӗ кӗтеҫҫӗ. Ача-пӑча психики питӗ черчен. Эпир кунта вӗсемпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлетпӗр. Ку залта ачасем спортпа туслашма килеҫҫӗ, сывлӑхӗсене ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ачасем операци хыҫҫӑн лекеҫҫӗ. Вӗсем мышцисене, суставӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн центрта автокласс тата автохула пур. Ҫанталӑк лайӑх чухне эпир автохулара ачасемпе заниматься тӑватпӑр. Ҫанталӑк начар чухне, ҫумӑрсем ҫунӑ чухне автоклассра заниматься тӑватпӑр. Пирӗн центрта пӗтӗм условия создавать тунӑ. Пӗтӗмпех Елена Васильевна Шафейкина тӑрӑшать. Сӑмах май, Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗ республикӑри ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхри ачасене йышӑнать. Донецк Республикинчи Горловка хулинче пурӑнакан ачасем вара сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫурта пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе лекнӗ. Вӑлах сиплевпе ҫыхӑннӑ тӑкаксене саплаштарать. Реабилитаци центрӗнче 4 уйрӑм ӗҫлет. Вӗсенче ҫулталӑкра 1400 ытла ача сипленет. Ҫапла майпа 7-14 ҫулхи ачасем нерв тытӑмӗпе, генетикӑпа, соматикӑпа ҫыхӑннӑ чирсене стационар е амбулатори мелӗпе сиплеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Борис Андреев.